Tírate máis pa arriba, Alex, tú. Si non, mira pa onde van eles, pa lá pa baixo. Salen de arriba. Pois que lle den máis pa arriba. Todos desde aquí. Sardiñada. Lucía, dago. Tira máis pa arriba, máis pa arriba. Espera, que ten que ter macho un vello. Déxame chumbeiro pa cá. Tira máis da zona. Sí, no. Na plana, xa se tiene. Sí, señor Aristo. Non enseño nada, pero rompe. Rompe todo. A verdad que non utilizara mira a caña que lle meten, que a mitad rompen a cadena e outra paca nada, ¿sabes? Claro. Porque se sabe, levan vendido todos os días. No, eu mira con esas seixas, pero de aquí, pero da carnada que se congela. No, escollerán ao mellor unhas cuantas caixas para vender pola noite. Por baixo, esa. Claro, malladas do saco. Fai falta caixa.